May mga sa tanan. Salamat sa mga pulong ato na batian sa subong nga aga. Mga paniyot, magintong kita tanan. Atong niluan ang atong nga mga una-una, ang atong nga tagipusuon. Kag mag-focus kita sa atong nga pagpanumbalik sa kadayawan para sa atong nga Ginoo. Atong ibigin natin ang atong nga mga problema sa balay kag mag-focus kita sa pagdayaw sa atong nga Ginoo.
You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. Surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever. May the Lord God bless His word. Amen. Amen! At sayawan na natin sa Diyos. Inang tanan mo luso, inang
Ginoo karon nakabusagon. Ginoo nakita nimo ang kalibay sa matag usa sa pagdayeg paghimaya diha kanimo Lord. Thank you Lord sa tibuok semana sa imong pagbantay pagatiman kanamo Lord. Sa matag gabi sa matag adlaw sa mo ang kinabuhi. Salamat sa protection Lord imong gihatag. Father God, bisan wala ka na mo nakita, Lord. But Lord, nakita niyo namong Ginoo ang imuhang kaayo, imong kaluoy, ang imong nakuguma para ka namo, Ginoo. Salamat Ginoo sa grasya sa kaluwasan, Lord, na among nagawa. Lord, ang tanan Ginoo na imong gibuhat, imong gihimo alang ka namo, Father God. Tungod na ikaw guma nga Diyos para ka namo. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman sa imong mga kaanakan, Lord. Nagapadayon ang imong puluhan, Lord God. Thank you sa naging nung kaalam imong gihatag sa matag usa, Ginoo. Salamat kayo, Lord God, sa tanan, Ginoo, na imong gipatagpo ka na po, Lord. We know, God, you are the provider for us, Lord God. Salamat, Ginoo, sa mga palantian na doon ay kaiyuhan na among naangkon, Ginoo, Lord. Lord, kung adunahan na kami mga kaubanan, Ginoo, imong mga alagad adunay gibati, Ginoo, Lord. Maangkon lang yun namang Ginoo ang kaayuhan gikan kanimo, Ginoo. Kung among pagtuo pagsalig, Lord God, hugot diha kanimo, Father God. Salamat sa imong mga pulong, Ginoo. Mao kini nagahatag og kaligon kanamo, Lord. Mao kini nagahatag og nganong Lord kami nagapadayon karon, Ginoo, sa pag-alagad diha kanimo, Lord. Nagapadayon sa pagsimba, nagapadayon sa pag-angko, nagapadayon sa pagpasalamat, Lord God. Kay tanan Ginoo, dili na mo pagbuhat, Lord, kung wala ang malang espiritu kanamo, Lord God. Thank you, Lord. Thank you. I love you, Lord. Salamat, Ginoo, Lord. Ang among pagsimba karon, Lord, tinuod kini, Lord, para kanimo, Ginoo. Pasayloan kami, Ginoo, kung sa man mga kapakyasan namo, Father God. Ug salamat ka sa kapasayloan imong gihatag kanamo, Lord, diha sa krus sa Kalbaryo, Ginoo. Salamat sa imong pagluwas kanamo, gikan sa kagigit aning kalibutan, gikan sa makasasala aning kalibutan. Thank you, Lord God, sa imong dakong gugma, Ginoo, imong patigbabaw alang kanamo, Ginoo, Lord. Salamat, Lord, ang imong mulato, magapadayon kini ato sa kanaturan. Kaya nasayod kami, Ginoo, ang tanan mo ginahimo, dili kini tawag. Kaya ang imong gimansaad ka namo, Lord, anaa sa imong walaang nakasulatan, Ginoo, Lord. Amo kini pagatumanon, Ginoo. Amo kini kahuron, Lord. Kaya mao kini ang imong gusto, Lord God. Tungod kay may gugma ang na Diyos, Ginoo. Lord, nakita nimo, Lord, ang kongregasyon. Ang ilang kasing-kasing na huna, Lord God, karon nakabuntagon. Diha lamang sa imong presensya. Diha sa imong atubangan, Ginoo, Lord God. I-bless Ginoo ang matag-usa. I-bless Ginoo ang mga kaubanan na muula pa din, Lord. I-bless ang mga pastor, Ginoo. Padayon ka, Ginoo, magagamit sa iya, Lord God, sa pagsapag sa imong pulong, Lord. At isa na siya, Lord God. Ihatag proteksyon sa matag adlaw kaniya, Ginoo, Lord God. May lawas sa puso, Ginoo. Gininhaw. Inubanan sa iyang sibuong pamilya, Lord God. Bless, Lord God, ang mga para ang labas, Lord God. At imana sila, Ginoo, Lord. Nasayad kami, Ginoo, anak ka, Lord God, sa ilang kinabuhi, Ginoo. Kaya gisaan mo ka na, pag ang iyong mga kaanakan, diha ka nimo, Lord, matidun-anon sila. Dili mo sila pasatan o taligtad, Ginoo. Lord, ang among pagsimba karon, Ginoo, magapadayon kini, Lord. Magataliwala ka sa amo ang buluhaton, Ginoo. Labi na sa imong pulong, Lord, na among manungo karon nga kabuntagon, Lord. Madala na mo kini karon, Ginoo, sa imong pagpauli. Adunay kalipay kadaugan na among naangkon. Dalay kun ka, Ginoo, karon nga kabuntagon. Ang dungo kang himaya, akong ibalik diha lamang sa mumuling na Dios, na among Ginoong si Kristo na among personal na manluluwas. Ang tanan magayunog, Amen.